Beudé ikoh ngon tuka ngon yum nyawa harta benda bansa Aceh. Berarti nyan hana lé. Kon mandum ma. Ya, jadi tanyoe nyoe MoU jih kan, MoU keunong peungeuet. Sebelum menonton videonya, jangan lupa like, subscribe, and share. Nyan nyang bèk tuwoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kampalo tanyoe bansa Aceh. Nyoe lôn isyaratkan biôh bak rakan-rakan nyang na gulam-gulam kayèe uroe nyan. Nyoe kampalo tanyoe Aceh. Jadi lagèe ibarat partai lokal nyoe di pusat, kamoe hana lé kamoe dihapuskan. Jadi, banmandum ateueh nan partai lokal nyan alamat gadôh. Jadi, perjanjian-perjanjian MoU uroe nyan, nyan rupa jih perjanjian ekonomi. Nya, meuladang ateueh rhueng tanyoe. Nya, i tanyoe paténg-paténg nyoe, ibarat jih paténg nyoe TNA nyoe, meuraba-raba, lheueh hana muphom. Jadi, nyang ureueng muphom nyoe ipeungeuet geutanyoe. Ya. Ipeungeuet geutanyoe. Jadi, partai lokal nyoe hana lé. Bèk pike partai lokal nyoe permanen. Hana. Hana permanen. Semi permanen. Ya, semi permanen kan, papeuen tikhan, teuma tikhan. Nyang keu nyan peugah semi permanen. Nah, permanen jih semen mandum. Bata mandum. Berarti parlok nyoe adalah semi permanen, hana. Kon mandum ya. Ya, berarti nyang bukon nyang ka lheueh perjanjian MoU, koh-koh beudé uroe nyan. Beudé dikoh uroe nyan tanyoe. Nyoe lôn isyaratkan ban tigom Aceh. Beudé dikoh-koh uroe nyan. Nyan hana nyan lé wati. Beudé dikoh ngon tuka ngon yum nyawa harta benda bansa Aceh. Berarti nyan hana lé. Kon mandum ma. Ya, jadi tanyoe nyoe MoU jih kan, MoU keunong peungeuet. Ya, MoU soe ureueng di ateueh elit-elit Aceh nyang troe. Ya, nyan nyang troe. Nyang kaya-kaya aju. Paleng sitidak jih kan lagèe elit-elit bak Aceh watèe masa lalu, konflik Aceh dilèe ka damai. Watèe lam arena damai, MoU nyan hana. Berarti MoU nyan sekitar 20 thon atau 15 thon. Berarti partai lokal nyoe hana. Baik pun Partai Aceh hana lé singoh. Kira hana lé singoh. PDA tan lé singoh. Mandum partai hana. Atas nama parlok, partai lokal nyoe hana lé. Nyan, apakah dipeupèng peutinggi-peutinggi Aceh MoU? Ma tanyoe bingeung nyoe mabök lam keunong beungeuet, lam bingeung nyoe na carông biôh. Nah, jadi kon mandum nyoe. Jadi bak peugah Partai Aceh nyoe tuka ngon nyawöng. Hah? Tuka ngon beudé koh-koh mayat. Tuka ngon harta benda. Ateueh nyata hana. Hana nyang mandum. Ya, di tanyoe nyoe ka keuh ting hing-hing lagée asai keunong lawa. Ya, teuhing, keutih hukong mantong nyoe nah. Ya, paleng sijak jih lagée peutinggi nyoe. Na péng nyoe, na péng jih. Setiap konflik negara na péng dari PBB. Péng rehab. Rehab nanggroe istilah jih. Keu na péng rehab nyoe. Péng perjanjian nyoe, perdamaian nyoe. Jadi ho, ka icok péng nyan nam deh. Bagi biet-biet sapo untuk mantan-mantan juga masyarakat yang tertindas. Dilée na péng keunong, péng kaget. Péng kaget, péng keunong tampa. Ya, na péng keunong aneuk beudé. Nyang hana maté. Nyoe maté, patéh hana teumeupajoh. Ipajoh lé aneuk jih. Ha, nyoe lôn isarakan bak biôk bak ureueng nyoe. Ya, boh. Memang Aceh nyoe mabök lam keunong peungeuet sabé. Han ék ipeungeuet di ureueng laén, ipeungeuet di awak droe. Ureueng lam bumoe Aceh nyoe. Lam Aceh, ureueng lam Aceh, peue peutinggi-peutinggi. Di kamoe nyoe, aneuk paténg nyoe, nyoe jak uneuen, jak uneuen. Nyoe jak wie, jak wie. Nyoe hana kulôn. Tapukon kulôn. Nyoe mandum. Yo, awak TNA ban tigom Aceh. Nyoe Teungku Raja Indra alias Kuncing Reh. Kumblah sikun-sikun lôn leupasan di jim-jim ilée. Lôn na lôn meu nan sajan kulah di jim-jim. Bak ureueng nyoe lôn bi thée siat bacut lôn isarakan nyoe haba Teungku ni, kheun isara lôn jeulahkan. Enggah. Tanyoe nyoe lam keunong peungeuet. Tanyoe nyoe berarti hana lé teuntra TNA. Teuntra GAM hana lé. Tanyoe keumbali keu pangkuan Ibu Pertiwi. Woe bak masyarakat, asai pun dari masyarakat. Teuntra, polisi, dari masyarakat, pegawai, bupati, camat, gubernur, dari masyarakat. Berarti tanyoe nyoe keunong peungeuet. Tanyoe nyoe keunong peungeuet. Keunong peungeuet. Nyan, tanyoe nyoe keunong peungeuet. Teungku ni ka jeuet keutua partai nyoe. Ma partai hak keumeung dihapuskan. Jinoe peutinggi nyoe na darah. Cit duek keulayi di u PBB lom. Hei, PBB undang u pusat. Duek keulayi. Meurumbuk keumbali. Musyawarah keumbali. Nyoe lagée kamoe nyoe ureueng-ureueng bingong, ureueng hana carông, ingin teupeue tupat masalah. Kamoe nyoe peugöt karu, kapan pun siap, seumeungoh siap peugöt karu lom. Siap kamoe peugöt karu. Jinoe kamoe meujaga peurdamaian Aceh untuk ngat dirasa bansigom Aceh. Ai, dirasa lagée kamoe, aneuk-aneuk kamoe. Cicém dara kamoe. Ulôn tuan walaupun aneuk lôn ka teuntra sidroe TNI, Tapi kalau kejelasan MoU nyoe hana jelas, kiban butir-butir jih hana jelas, tok inoe hak lam pat lom. Nyan. Jelas, jelas, jelas awak nyan tamah lam bangkah mandum. Lam bangkah. Tokoh peugah laju. Nyoe ka hana beutôi lagèe nyoe hi cara. Nyoe kamoe ka trép bingung, dipi bingung, bingung laju. Kamoe masyarakat Aceh juga mantan-mantan pateng-pateng awaknyan TNA, teuntara Aceh, cit ka bingung, hana sikula. Meutamah bingung ju. Kon dipeucarang bingung laju, jipi bingung. Ugoe tak meunyeusai lôn, meunyeusai lôn hana sikula awaknyan. Teubiet sikula kutamong GAM. Ôt lheueh kutamong GAM, peue jeuet jinoe? Keu ék keu eumpeuen mandum. Lagèe pak ma. Peutinggi-peutinggi Aceh, peutinggi-peutinggi gerakan Aceh Merdeka nyan meubacut hana jeulaih bak lôn. Kenapa kan? Kamoe peureulèe penjelasan. Bak ureueng nyoe peureulèe penjelasan. That peureulèe penjelasan dari ureueng nyoe. Contoh kesatuan TNI. Lagak kesatuan TNI. Pat beda TNI ngon GAM? Sama. Struktur GAM, struktur TNI sama. Disiplin, tegas. Ternyata pat nyoe. Nyoe lôn han that kumarit lagèe nyoe hi. Le hana that kupeduli. Kali nyoe kumarit kali nyoe. Kenapa kan? Tanyoe nyoe jeuet ka bingung, ipi bingung lé awak droe lom. Nak meudeh ureueng ka bingung, bèk tapeubingung, tapeucarang. Nyoe hana beutôi lagèe nyan cara. Adak jeuet. Kamoe cuma meuleueng jaroe meulakèe bak Allah. Beuteubuka até ureueng-ureueng lagèe nyan. Kamoe seulaku mantan-mantan nyoe, jadi kamoe menjaga, merawat perdamaian Aceh antara Aceh dengan Indonesia. Kamoe mantan-mantan nyoe menjaga perdamaian Aceh. Tapi kalau lagèe nyoe dipeulaku kamoe, kamoe nyang beudôh kali nyoe. Terima kasih. Lôn Ali Waradun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.